Sin duda, el robo de motos en sus distintas modalidades concita la atención periodística de los últimos días. El hecho más grave ocurrió el viernes a las 5:15, cuando dos jóvenes delincuentes asaltaron a un hombre en la puerta del kiosco ubicado en Mitre al 1300, entre calles Güemes y Alvear, y en el forcejeo le dispararon por la espalda. El hombre esperaba a bordo de una moto a su hijo, que estaba comprando en el kiosco, cuando fue sorprendido por los ladrones que venían caminando desde Alvear, aunque en rigor hay imágenes que los ubican ya caminando desde Humberto en dirección a Constitución, por decirlo de alguna manera. Y huyeron justamente en la moto Honda Twister 250 de color negra de la víctima. Además del sonido del disparo, los gritos de las personas que estaban en la calle alteraron el ritmo habitual e intenso a esa hora de la tarde que suele haber en esta cuadra, donde hace unos 20 años ocurrió un asalto también muy violento en el que resultó herido de arma de fuego, en este caso el dueño de ese conocido kiosco. La víctima de este episodio, el del viernes, un hombre de 61 años llamado César Eduardo Iglesias, quien quedó tirado en la vereda. Fue asistido por personal policial de civil que se encontraba a pocos metros y se acercó rápidamente para tranquilizar y contenerla a la víctima, al tiempo que otros vecinos daban aviso al 911. A los pocos minutos llegaron varios patrulleros, o luego una ambulancia de los bomberos, que en una primera revisión no le encontraron la herida. Sin embargo, el hombre manifestaba un fuerte dolor en la espalda y una sensación de quemazón. Finalmente, al llegar al hospital zonal general, se encontró la herida de bala, probablemente de un revólver calibre 22. Era una herida muy pequeña a la altura del omóplato izquierdo. Por centímetros, su vida no corrió peligro. Y al escapar por la calle Mitre, los delincuentes efectuaron también un disparo al piso, justo cuando estaban pasando por la estación de servicio YPF, la 03, que hay en la intersección con Güemes. Al llegar a Avenida Constitución, doblaron en busca del acceso oeste y huir en sentido a General Rodríguez. Hasta aquí es la última información, o el último dato, las últimas imágenes que se tienen de estos dos delincuentes que se presumen están siendo buscados por la policía. También el viernes, otro hecho de robo de moto, en este caso el personal del comando de patrulla debió acudir a las calles Jenner y Victoria en el barrio Sarmiento, también en respuesta a una llamada al 911, y al llegar se entrevistaron con un joven de 18 años que tenía retenido a dos menores de 14 años. Estos dos adolescentes fueron identificados como los responsables del robo de una motocicleta, una Honda CG 150, color negro y sin patente. Este hecho delictivo había ocurrido el día anterior. Y estos menores fueron trasladados al destacamento estación con jurisdicción en la zona, y la moto resultó incautada por la policía. La comunicación que hicieron a la Fiscalía número 8 del Fuero Juvenil dispuso que la carátula correspondiente de la causa sea averiguación de ilícito, dispuso la entrega de la moto a su dueño legítimo y la notificación de la formación de una causa para los menores, quienes luego fueron entregados a sus progenitores, cumpliendo así con los recaudos legales. En tanto, también se conoció que 4 menores de 12, 13, 14 y 16 años el lunes fueron aprendidos por la policía en las calles 25 de Mayo y la avenida Nuestra Señora de Luján. Dos de ellos serían familiares, hermanos concretamente, de uno de los menores arrestado en Barrio Sarmiento. En ese caso intervino Comando de Patrulla y el GAD, que llegaron al lugar, hay que decirlo, tras una alerta del COM. Y estos menores, que fueron conducidos a sede policial, luego de ser sorprendidos intentando sustraer justamente motos en esa zona. Y en poder de ellos se incautaron una llave tuerca, un cuchillo tipo tramontina y un sacabujías con destornillador incluido. Y por tratarse justamente de menores de 18 años, también intervino la Fiscalía 8 del Fuero Juvenil con sede en Mercedes, que inició en este caso otro expediente judicial, también por averiguación de ilícito. Fuentes consultadas señalaron que estos 3 menores serían también, o 3 de este grupo de menores, hay que decirlo concretamente, serían también los autores del violento asalto que sufrió el docente y director teatral Jorge Storani en su domicilio del barrio Padre Varela el martes a la madrugada, hecho que detallamos la semana pasada aquí en la radio. Y asimismo, no se descarta que se trate de los mismos menores que vienen cometiendo distintos delitos, mayormente hurtos por la madrugada en comercios, en viviendas, en autos que quedan estacionados generalmente en los barrios Fonavi, San Cayetano, Antigua Estación Basílica y Padre Varela, donde algunos de ellos tienen domicilio. Y el viernes también, en este caso el comando de patrullas, debió acudir a la plazoleta Antigua Estación Basílica, porque en la intersección de las calles Barnech y Colón procedieron a la aprehensión de un joven de 16 años, de nombre Alejo, quien momentos antes había robado una moto Corben modelo Triax de la calle Mitre al 100, concretamente en Mitre 156.
La motocicleta, hay que decirlo, fue incautada en poder de este joven, que quedó imputado por hurto en grado de tentativa y fue entregado a sus progenitores. Y para cerrar el tema de robo de motos, hay que decir que en Barrio Padre Varela, una vecina difundió un video que muestra a un sujeto sacarle una moto del interior de su casa. El hecho sucedió en horas de la madrugada y la dueña de la moto fue mostrando en su estado de WhatsApp no solo el robo, sino también cómo encontró la moto al día siguiente, que estaba siendo parcialmente desguazada, y hasta mostró la cara del supuesto ladrón al que identificó como Nahuel G. Vamos a resguardar el apellido, en la presunción que sea menor de edad. Pero se trata de un joven que vive en el mismo barrio, es decir, en el Padre Varela, integrante de una familia vinculada al AMPA y al narcomenudeo que disimulaba esta actividad ilegal con un comercio ubicado en una de las calles transversales a Rivadavia, en el sector del Padre Varela, conocido como La Favela.